Mane jepho bosor hanya jora wngkhe KG bo wadumon pho thaiya wng thango. Mane je watwi mane Ishwar je bagmani abono bai nai. Chwng ta aswk mane hin chwng samiya. Takhuk Ornojoy Reangni khuktwi norok khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song. O satung hokitwi bisi bwswk halang sinai phikungo kutung satungno. Borok obo hai khe bwkha kwrak khaino samung humung hugo tangwi tongo. Ishwar je rimani abono manai, phiya ba taklai watwi kwrwini bagwi o jorao mai bwlai yasko jora wngna tongmani, tabukbo mai kailaima tongmani o hasteo. Bobo hai wngno Ishwarno asawino khopsale chathai bagano hinmai hai bwlwi. Obo hai kheno kwthalai tongna nango khapangni takhuk tei bukhuk song, kami amchaio tongnai chini takhuk bukhuk songo chwng obono chini channel Habanokni bwkhaktwi kwcharna muchungo manjui tongdi chwng taibo obo hai mangpili naithok naithok chini mukumu hukumu je halok kwrwngjak mangpili rokno chwng nang bwskango tubuano. Huk Tiprasani laibuma o siri sitini simi dangai ba dangai pha bai yapri songwi phunugwi kwlangmani kaisa hamchana chasanani lama. Hukni haparo kwlwgwi nukhung pusinai lukurok taklai bisio belaino mana laijak. Jorao maikhul hugo kairwk manya watwi hachalo thangmani bai agini bisi rogo hwnkhe mo talni jorao no khamchuru pekhagwi sipingsa bumu permani jora tabukni o bisio hwnkhe hai khe ba taklaini o bisio khai o jorao se hatal maikhul siping maikhul kaimani jora obo hai kheno belaino wana laijak Tripura hasteni bisingo je je hukni haparo kwlwgwi nukhung pusinai lukurok taklai bisio watwi kwrwi a ransajak mai khul pekhukliya jorao tabuk se huk rwgwi huk kaimani jora. Oboni bai kaham wngkhari bwthai da mano mai khul hada hamno hada hamya obono twinai belai kheno kopal bulaijak hukni haparo huk khlai chanai tongkosong Tiprasarok. Obo twino mangpili kasai phaikha Mungia kami amchaini simi thumwi rohorjak Ajit Debbarmani Bureau Report, nai naidi. Khapangni takhuk tei bukhuk song bisi bisi romwi chwng achaya sanino hukni haparo kwlwgwi tongnai besirbak Bru yakhaiba Reang bosong. Borokni sinimung o hukni hapar haste simiya Bharat haktor gwnangwino borokni o sinimung, borokni chummani, kanmani, rwchapmung belaino kuchuk bremo thang songwijak. O Bharat haktorni Rashtrapati yakheba President ni borok obo hai borom bwlai yapharjak, borom bwlai manjak, Bharat haktorni Pradhan Mantri bai borok borom bwlai obo hai khlaiwi yapharjak. Borokni o agi bisi bisi swkangni simino borokni hukni haparo kwlwgwi huk bai nukhung pusimani abo kwtal kok ya khapangni takhuk tei bukhuk song. Phiyaba taklai je Ishorni chaitokmung kwrwini bagwi o Khowai amchaio watwi haklaiya bai o jorao hinkhai hukni haparo kwlwgwi nukhung pusinai lukurokni o hukni thaichumo dorom bai bwlai rotomsai, mai bwlai rotomwi, mai achaiwi nokbar bai sipsai dubui dubui wngnani joraono mai kalai kailai tongmani mangpili khapangni takhuk tei bukhuk song. Bobo hai khai borok o hukni samungni kaham bwthai manwi phainai bisi kwtalni o je nukhung pusina bagwi je nok hugo, nokhung hukungo je chamung je khlai narwkmani obo phoda phalino pholiya, abo belaino uanama singcha. Norok zoom khlaina hwnna bagwi khainai ang kaham ma khai. Obo ayang paro bo huk, yang paro bo huk. Ang bo haino khoroksa huk khlai chanaini bwsano yagulo se torwi tabuk ama babu mwtai chalangmani yagulo chwng huk khlai manliya wngwi thango khapangni takhuk tei bukhuk song. Oro bo agini je laibumano sotonwi thangkhai, rwksawi thangkhai, borokni rwchapmung, huk tangphuruni rwchapmung, kaiphuruni rwchapmung, huk rwphuruni rwchapmung, o rwchapmungrok tabuk borokni khuktwi kisa heda henderno chwng hai phano yang phaikhe di kisa ata phaikhe di, phaikhe di. Rwchapnai aboni phaikhe kok sana se tongbaisa. Ani samo phaidi. Bo achai phaimale bisi bisi huk ha kheno choli phaio na. Huk ha kheno chwngba je siri siti o tang cha phainai rok ba. Blong torno se chwngba tang se kheto kwrwi jobin kwrwi je hathai tongnai ba. Borok ba je blongno hao se je hao phun chini ready khe khemo bai se. Er pore sao phinai, sao pai pore se, er pore khu phinai, khu pai pore se, er pore mai kainai. Mai kainai pore se, er pore se ma tang phirano. Aswkni kam jam chini. Acha, taklai to watwi khlai liya. Taklai bisi o khlainani khe se khali bisi o norok achugwi nogo mai khopsa phano chanani. Bobo hai uansuk norokni o mai rok kaimani o somoi wngwi thangkha phoro phului no. Bo to mane chwng to chwng jepho ma chanai ma nwngnai chwng to asa khe le khe o. Mane chwng bisi bisi se tang cha phaimo ba. Aboni bagwi je phuru bo chwng dugu khe tongmo ba kisa le chwng bo ma uansuknai hinwi bwkha ma khe o. Hwnkhe tabuk je o je norok oro mai kaimani tam tamo kaikha o hugo? Oro kaio nini je khu rio, siping rio, pai bo rio, moso rio, nini mwthai, drum pai joto jinis rimai, mai pola sa bai thakya ro. Tabuk to kaisa phano se achaijak nukya kho, agi to taktwi hinkhe yasku jora mai rok kabaio. Bobo hai kha baijak da nini, yakhai ba kha srangjak da? Mane tao je chwng agi phuo bo kai phaio, brekhe tao Boisak, Gesto, Asar ni jora chwng kaile kaio, mane Asar mai Gesto ni jora chwng kaio, bo 2 mas ni bisingo mai chara rio chwng. Mane amo tao to Boisak klai tongkho ba, watwi bo kisa kisa ri tongkho ba, kisa bole nije bo Isor Probhu chwngno bo bwkha riwano hinwi bwkha sisa ma sa. Isor bai jehetu swnamjagwi o naithok mayalwng swngcharo phaikha ba, maya nangani hinwi khao uansugwi no, huk hatal khibi rohorliya, mai kaina rwkha tongkha na. Abo mane chwng khibi bo. Acha, je hukni haparo norok kwlwngmani yagulo agi rogo sorkari yakhai ba hapang norokno soro chuba maichwlwi khwchwlwi rwri ri? Agi phuo to mane sorkar ba theke bo mane maichwlwi khwchwlwi kisa msa rio, tabuk khe to mane je bo je 16-17 ni lai thangmani jora khe maichwlwi khwchwlwi kisa msa maima khub kom no kwlai kwlai tongkho. Mane sorkar mane krishi ni bagwi bisi naikolmung ni to, naikolmung kwrwi abo to chwng to sorkar samung no khele khe o khe phano mane chwng to aswk ktor ni digi bo thangya, chwng to tang chani bwsa ba. Mane bono chwng aswk sasukmaya sorkar ni problem no. Agi rogo le je maichwlwi khwchwlwi nwng sa oro maio hinwi tak nwng khuk pormo. Bo jora bo le mai mai? Maio jora bo nini je bosor kaham ni jora bo wngkhe KG bo monsa thaio mai. Sorkar ni je maichwlwi khwchwlwi maimo se norok Buisak mai kaio. O Buisak mas rogo maichwlwi rok ekdom jora o ma da man? Jora mane sorkar ni samung to jora kisa le pheo. Pheo na, maile maio. Maile maio, agi phuru amo jora ni kisa pheo. Mane ta Boisak maso se chwng to jokhon ni maichwlwi bisiri ni jaga o mane Gesto ro phano wng thango. Mane sorkar ni samung noksa ni samung ya ba. Nini bumung khe? Orno Joy Reang. Ha? Orno Joy Reang. Takhuk Orno Joy Reang hukni haparo kwlwgwi tongnai bini khuktwi norok khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song. Mo rubber rok le nwng oro bo paimani de na nije kaimo de? Paiwi kaijamo. Bo mai bo khenai ha, robo bo khe sinai ha. Mane boro bo mane pola pola tang tongmo hinlai. O bo ha o no mane tre ruphon khe de chamaino. O atwi uansukmung uansukye rubber pho pai kai ha. Robo pho pai kai phija. Nijerni rang bai na? Nijerni rang bai. Ma se bumung kha ma ta? Orno Joy Reang. Takhuk Orno Joy Reang ni khuktwi norok khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song. O satung hokitwi bisi bwswk halang sinai phikungo kutung satungno. Obo hai uansugwino hukni haparni kakna muchungwi tai kaisa uansukmung bini. Oro o rubber plantation khaina rwkhai thinang yakhaiba bobisoto nukhung hukung bo o rubber bai pusiwi manano o hukni haparni kasana muchungjak khapangni takhuk tai bukhuk song. O huk hatal wngwi thangmani yagubo o huk hatalo rubber ni kamai manthun, rubber ni bwthai, phosol manthun. Obo hai kheno bo rubber plantation bo uansukjak, belai uansukmung kaham bini. Norok yang ni mai kaima nuhuri man tong khna, o je langa hai chikon chikon borok ni je ukologo khachijak, abono chempai hino chini kok bai. Haste ni bisingo simi ya, o Tripura haste, sorry, Tripura haste ni bisingo joto thaio no kami amchaio tongnai besirbak yakheba kwbang kuk lukurok, tma Bru, tma Reang, tma Jamatia, tma Notia, tma Kaipeng, tma Debbarma, jotono hukni haparo kwlwk laio. O huk chini laibuma bai sotonjak khapangni takhuk tai bukhuk song. Phiyaba kwbang kuk mari nukjakmani Bru yakheba Reang rokni bisingono obo hai khe kwbang kuk hukni haparo kwlwkmani mangpili. Ang yango phainani bagwi koinai mangpili tisaino yang hugo je mai kai tongmani chagwi nangna bagwi koinai. Ata, nwng jehetu bisi bisi hukni haparo kwlwk phainai ba, huk o puila ma manwi kaijak hugo? Huk o puila hatal wngmani. Hatal o jokhonni rigra ha huk sokpaiya hinkhe no moso bwtwi rigra o chwng. Moso, hwnkhe phanthao, hwnkhe nini khundruk phoi borokno khe o thapla kwlwk yakho simi bono bwtwi sai rwrao. Er pore khe nini bwthai dramai riha, er pore khe mai riha, akhe kaio. O mai o khe le siping bo bulnai, khul tongkha hwnkhe khul bo bunai, joto. Emne bwswk rok ma rw, romdi 20 kg adomon kaikha hwnkhe mai, borsa rokni mai mai. Mane je phosol je bosorni kaham jora o hai hwnkhe 20 kg kaikhe 20 mon no maio chwng. Mane je bosor hamya jora o khe kg o wadumon pho thai yang thango. Mane je watwi Mane Isor je bagmani abono maio na. Chwng ta aswk mainai hin chwng samiya. Je Isor Bwkha o belai no Isorno, bwkhano Isorno yapharwi, khano Isorno yapharwi borok obo hai khe bwkha kwrak khaino samung humung hugo tangwi tongo. Isor je rimani abono manai, phiya ba taklai watwi kwrwini bagwi o jorao mai bwlai yasko jora wngna tongmani, tabukbo mai kailaima tongmani o hasteo. Bobo hai no Isorno asawi no khopsale chathai bagano hinwi borokni khao kwrak khe uansugwi o hugo tini mai kailaimani mangpili khapani takhuk tei bukhuk song. Oyangni mangpili kaham khe zoom khaina hwnna bagwi koinwi ang mai kailaimani. Obo hai khaino chwng tini kwrwng kwrwng thaio thanai, tai kwrwngsani thaio chwng thangwi obo hai khe hukni hapharo kwlwk tongnai, chini takhuk bukhuk song bai chwng malainai, borokni je bisi bwswk hukni hapharo kwlwkmang, borok obo hai khaiwi nukhung pusi chwng obono twibo kok salainai. Phiya ba chwng agi o mangpili mano je rwchap musuk, nini obo hai khaiwi huk tangmani, mai kemani, oi bi yang jang hai khe jang jang. Kis di khe bo. Ma bumung ha? Boli Tiriya. Ma? Boli Tiriya. Boli Tiriya. Mama ni phi? Kok sana ringya hende? Sana jane. Bisi bwswk wngha bo hukni hapharo kwlwkmo nwng hukni samung tangmo? Bo siphi wngha. Bisi bwswk huk ha khai chai phai hanro? Hinto samaya. Nwng aphuru samaya. Takle twma khena phai ro? Robot kaini phai jana. Robot kaini? Mai kaini phai miya? Mai kaini phai miya. Oh. Bo mai kainai pal tongmole nong kamin de bro? Chini kamin no. Oh, huk le nong den bo? Jaga khe chini, huk khe borok khe phaini. Jaga khai thai khe norokni, huk khe borok khaimo? Oh, baglai khe hata ne? Baglai khe. Roni hukni pap je phosol maimo borok lanai, bo rubber khe norok lanai. Hai se da na? Are no. Acha, acha. Hingke miliwi tonglaimani kami bo abo se bla na? Abo no. Oro bo belai borok kwthalaiwi mili tonglaimani o kami o khakchango, obo hai khe chwngbo bolong lapsano nukhung khungnwi, kaisa hwnkhe huk swnamwi oroni maichwlwi khwchwlwi naharnai, o thai nokphang hwnkhe bolong sabo rubber kaina nangnai hai bwlwi. Are no. Obo hai kheno kwthalai tongna nango khapangni takhuk tai bukhuk song, kami amchaio tongnai chini takhuk bukhuk songo chwng obono chini chwla haba nokni bwkhaktwi kwcharna muchungo manjui tongdi chwng taibo obo hai mangpili naithok naithok chini mukumu hukumu je halok kwrwngjak mangpili rokno chwng nang bwskango tubuano. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 857 582 7871.